iti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno, Bing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ni David, Alabing. Adda idi ubing, analabid, ubing. Amin, amakita na. Ibagana, katidakas na nalaingpay nga agparbo iti sarita. Iti may sangal daw, kan. Denggan nyo ti istorya! Tado man ang tibalon ko nga istorya kita. Amo yung ay ni Hilda. Isuwa ka na yun nga glangan, taka na yun ang mabawat ije balayda. Amo yun na apay. Apay ayaw, David. Kasano? Umisbumot nga minitid dana. Oh, kastaya? Andan ni maestro. Agulimag kayo. Uy, agsardan ka nagsasaw, David. Apay aya pagsardengan nak si Kabunito. Disnugan kan tupay dita. Kas kalakalay nga namangan anawakan niya ka. Sumungan nga rodan ni maestro. Di oray man. Danugan kan tupay dita. No, agulimag kayo. Adadan ni maestro. Agulimag kayo. Di oray man adan ni maestro. Anyat bibi ang yung ay. David, sumanaw ka manan. Sikalat sumanaw dito yung classroom. Di ko na ayo sir. Ngam agin sisingpet lang dagiti kaadalak no adda kayo. Ngam nawan kayo. Nagwawalwal da. Sakti para anawa. Anak, no si kati mangidada ulo iti ngalaw-ngaw, David. Wala, David. Kamat, David. Agtal na kayo man. Ulbud kayo Ala, gusto daytan. Agulimag kayon. Gusto nga minan. Sumanawo kayo. Adto iti plato, David, anak. Mahala kamutan iti kanam. Agyaman nanang ha. Hey, makabannog mat kag eskwela. Kumusta ti panagadal mo, apaw? Mayat mat lola. Natagari dagiti kaadalak. Nagwulwul da. Sakti para anawa kadakwada. Saklang tinanak man ni classroom mi. Kasta aya. Ay na, nagsaya atin nga ay. Apay nga rod ang nagbabadag iti gradom ngay, no kunam anasingpet ka, anak ko. Ay sus ni nanang. Agdumamot tinasingpet kan nalayng a. Ha? Nasingpetak. Ngam nakapoy ti ulok. Anya? Unmot nga main anak ko. Adda pagpatinggaan ti laing ta anak mo. Ngam, kung natiteacher ko, addan to kano award ko inton recognition day. Anya nga iti award mo, anak ko. Most tukative ka no, nanang. Anya? Kami, ngamadapay gayam nakapkapoy ngam siya. Anya, Amo yun no asino? asinaw, David. Ni Hilda. Ti karuba tayo nga umis-isbo iti iddana. Ha, umis-isbo iti iddan aday jay akaadalam. Katuen, lola. Ay sus. Kat no di pa agdigdigos day jay. Iso ana ang dud. Ay, David apo, saan anasaya ti kastangar aramidam? Ti panangis istoryam iti padam a tao. Uray atag pa'y sumat ti bagbagak, lola. Uray pa'y, apo. Maditi kastang aramid mo. Saan ang nasaya at ti kasta? Istoryaam ti padam a tao sa amukat katawan. Arig na uy-uyawom jay tao. Maragsakan akmat nga rod amang istorya, lola. Saan ang nasaya at ti kasta, apo? Nagmayat to ba, lola? Nagmayat tirik na.
Ayaban ka kabsat, nakayat ka ang makasarita. May papanday to ni David. Ha? Aapay ka di, sir. Ada ka din na aramid na abasol di ti pagadalan da? Sobra ti kinalabit ta anak yo, Mrs. Ha? Day tadi pa kaungungtan na kanya. Tano nawaag. Yad adda naman ta agariwawa iti unag ti classroom. Anya? Iso abagbagaan nyo kumamot di anak yo. Kinasarita min. Ngam awan mo't lata ti dangdanggan na. Ay na, pasensyaan nyo lako man di anak ko, sir. Bayan nyo, kasaritak tumanan ti anak ko. Kinapudno na, kanayon ko abagbagaan. Da kami iti lola na. Kanayon mi apalagipan. Kaslaawan mo't dangdanggan na. Tulungan da kami kumamang bagbagakan kwa na, Mrs. Tani, awan mo't ti dangdanggan na. Sige, sir. Kasaritak to ti anak ko. Lola, pudno ayasan lang adwa ti anak ni Tata Isko. Asino tinang iba ka? Nangag ko, Lola. Nakita kami na nagapaday ti asawa na. Katkastamo tinangag ko ngayong bagada. Anya? Ay na, saan man atila pakibibiyang am apok. Saritaan laeng dagiti nataeng anday ta. Di ka makibibiyang apok. Damat ngiwat ko, Lola. Awan ka di ti karbangak nga gistorya. Saan nga amin kat mabalin mo nga ibaga, apok. Di ka makibibiyang iti dayta, tasaritaan laeng dagiti nataeng anday ta. Nakitak tubay ni Tata Castor idi kalman. At da kadwa na amasikog. Asawa na nga tayo kadwa na, Lola. Ay, jak ammo. Ay, nagado ti ambom nga ubing. Ubingan ka chismosaw. Saan anasaya at ti kasta, apo? Kinasarita nak ti Maestrom David. Sobra kano ti kinalabid mo iti pagadalan nyo. Nanang, Si kala kano ti agpapaanawa iti classroom nyo. Di mo kano dengdenggan ni maestro yo. para day talangay naramid ko. Impulong nakada kayon. Anak ko, agsingsingpot ka kadi iti pagadalan nyo. Takababain ti kastangar aramidem. Adda tiyempo ti panagi-istorya. Numadama ti klase yo. Agulay magkamatan Nanang, Oray madama kano ti exam nyo. Ngumalawngaw ka. kaya't kung arod mo ti agsaw, nagmayat nga min tiriknak no sa uak. Anya? Unanang, umapal siguro nga min kanyak day di maestro mi. Tadda anak na nga umal. Anya? Unanang, adda umal nga anak na. Saan nga min ama kasao day di anak na? Iso nga umapal kanyak, tanalay nga ngagsaw. Piboritism tupay day di maestro mi. Adda paborito ng estudyante na. Ay na anak ko, saan man atila pangiturturungam iti saritaan ta. Diyan ibagpagak ti panunutem. Nyamatan, may parit pa yung ti agsaw. Nyamatan. Saan ama iparit? Ngam subsobra amat nga rod, anak ko. Iso abaliwam ti kasta nga ugalim, wan? Napanan nag-eskwela ni David, anak ka? Wan nanang. Kahit binagbagaam. Ay, mamin ano abagbaga ti apo ko yo. Ngam awan dengdenggen na. Kababain pa yan iti maestro na. Unay lakit din ay adya apukaw. Saan ka mo't akasta? Asino nga tanga iti malalaan na. Sobra ti kinalabid na. Ay, wan nga rod. Imub ubingan at chismoso. Katirigat na. Saan nga amin nga ibaga na katpudnaw. Nalaing pa'y nga agparbo iti sarita. Ay, saan anasaya at tikas nga aramid na. Isa ang masapol ang mabagbagaan akanayaw, anak ko. Wan nanang. Ngam awan mat nga rod dengdenggen na.
Ay, Jack amo, no kasano ti pamayak amang bagbagakan kwa na. Kat magtatakaw day di alakay. Di pagdigdi ko sa nagangdod. Tagainap sa ti anak ko. Nakakidamag sasao. Nangdod da. Nagdudong rit da. Nagrarawot da pay. David, David, anak. David. Ay, anyan. Aging ga iti tagtagainap. Lumanamid kalatta. Ha? Wining da ka di nanang. Wan ata, sumanao ka mat. Anya kayo matan. Sayang di tagtagainap ko. Nagmayat pa iti pa nag-istorya. Ala, ituloy mo kitin ti maturog, tarabi ipay laang. Agsarita tanto manan inton bigat. Anya kamatan David. Apay nga yakas ti ibagbagam iti pagadalan tayo. Ibagbagam ka no nga umisi isbuwak iti idda. Kutagpay sumata. Kanayon tupeng aglaban ni nanang mo iti ulisyo. Tanangsag. Sana pudno dagita nga ibagbagam David. Pudno. Paglibak ka pa lang amin. Aklo nam ngaminan. Uray ta saan matla asikat ti kasta. Uray ni dundun na kay ayam ko. Agis bumot lang iti dana. Di saan ka ngagmaymay sa? Ha? Dapay ngrod kurad iti bukot na. Nagbangsit pa iti kilikili na. Agat anglit. Nauyaw ka talaga David. Saan mata? Ibagbagak lang ti agpayso. Pudno mat anabang si ti kilikili ni dundun na kay ayam ko. Ibabawim dagiti yung bagbagam iti pagadalan tayo. Saan mo tapudno dagijay? Glibak pa'y lang amin. Di ta ka malangan. Ala, pumanaw ka. Yung kalaban dagiti iniswam. Grabe day ta Hilda. Bakbakatanin nga umisbu pa'y la iti idana. David, analabit! Ha? Basita tao? Sino ka? May sak nga sisit. Nagpakita kan ka, takayat ka balagan. Sana nasaya ti kasta nga raramidam. Imapupingan ka tarawitwit. Woo! Anya ko matibibiyang mo ngay? Kayat ka balagipan, David analabid. Ikatam ti kasta nga ugalim. Nalain ka pa'y gayam nga agparbo iti sarita. Awan bibiyang mo kanyak. Ansisit ka lang. Nagbasit ka aparswa. Ibaddak kan tupay. Anya, nagalas mo ti panagsasauman nga ubing. Nalalas ati ugalim. Taman nakibiyang ka. Lapdan nak ngagsaw. Kat pakaragsakak nga rod dayta. At nga rod ngiwat ko. Di agsaw ak. Sige, kasta gayam ti kayat mo Pues, kasta ti rumbangkan ka. Siyak ni David alabit. Siyak ni David alabit. Siyak ni David alabit. Siyak ni David alabit. Siyak ni David Kasta alabit. ti kayat mo. Aguma ka nga agsao. Agsao ka, gingat kay kayat mo. Alabit. Siyak ni David alabit. Siyak ni David alabit. Siyak ni David alabit. Siyak ni David alabit. Anyat mapaspasamakin ni David nga apukok anak ko. May samat lat ibagbaganan. Uwan nga ron nanang. Kastamot lat ibagbaganan. Ay, apok! Anyat mapaspasamakan ka. Ni David alabit. Nanang, ano ti aramidon tayo? Ay na, minta ipaagas ti apukok. Adam amok nga agag-agas. Nilakay siryakaw. David alabit. Siyak ni David alabit. Nadusa ni David, alabit. Ha? Ay, sisig? Siyak tinangdusa kan kwa na. Tadyak magustuhan ti ugali na. Imupupinga na chismoso. Isa bagbagaan nyo na itang ubing.
Nanang, awanan. Ay na, di kan tumat ngamin dumdum nga iti pamagbaga apaw. Anya nga ita. Anak ko, ikatamon ti kinalabid mo, wan. Agbalbaliw kan anak ko, tapno agsubri ti sigod a kinataom. Ni, agtungtungod ni David anak ka. Naawatan na ti imbagam. Ala, aganos ka apo. Barang maasyan tumot lang ti ansisitkan ka. Ni David ti masabat ko Lumiklikak. Sak ni David alabid. Sak ni David alabid. Anya ti Sak ni David pagbagana. alabid. Ala, David alabid. may samat lat ti pagbagana. Alabid. Jay matlanagan na. Apay nga tan. Sak ni David alabid. Ha? Sak ni David alabid. Apay nga aglulwa ka, David. Sak ni David alabid. Ni, ala, inarakop na kumatan, David. Agkid-kid daw iti pamakawan ni David ken ka, Hilda. Ha? Naamiris na siguro dagiti imbagbaga na kontra ken kaninay. Nadusa ti apo ko. Gapo iti sobra akin alabid na. Iso akas talat ibalbalikas na balasang ka. Ay, ala. Ala, di ka nga rod agsangitin, David. Napakawan kan. Saanan ang nasakit tinakam ko kan ka. Iso ahuston, wan. Agayam tan, David. Nagbalbaliw nga rod ni David ubing. Kat idi agangay, insublimot laeng ti ansisit, ti sigod a kinatao na. Kat manipod idin, intuloy na tinagsingsingpad. Bueno ubing, ditan tinaggibusan, ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Jenna Almoite Diaz, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.